Juk'ampinakampi sarant'akipuniñäni, provincianakata yatiyakipuniñäni, kunjamasa khaysa provincia Bautista Saavedra markansti llakinakakiw utjarakampi, aka jachäwinakakiw juk'aqtata sasaw markachirinakaxa qhanañchapxaraki, ukampirus jupanakaxa p'arxtawayapxarakiwa irpirinakaru. Mäki jupanakaxa amparata waythapt'asisasa sarantayxapxan, jupanakasti wali akhama maysaru uñanukusiñanamkampiwa sarantapxaraki, ukax janiw walt'ayapkituti sasaw akhamata yatiyanipxaraki. Provincia Bautista Saavedra yapumpi jakasiri markachirinakaxa llakitakiwa jikxatasipxaraki, kunalaykutixa jachäwinakawa juk'akirakïtapa, akhamapacha mayjt'äwinakatxa sasaw jupanakaxa qhanañcht'aniwayapxaraki, ukampirusa migración yaqha markaru sarxañanakawa amuyataskarakitapa. No hay producción, por eso también sale la migración. Migramos los ayllus, las comunidades, por todo lado. Por ejemplo, vamos al sector de minería, de los auríferos, por ejemplo, el sector de Afrantamayo, a Larecaja, donde hay auríferos, ¿no?, de minería. También vamos a las ciudades, también somos callawas itinerantes, también de todo lado vamos. Nación Callawaya markachirinakax mayiwayapxarakiwa janiw uñch'ukisiñanakaxa utjañapati gobierno nacional, uka kikipa gobierno departamental irpirinakatxa. Aka jan walt'äwinakasti aynacht'ayaskarakiwa markachirinakaru sasaw p'arxtaniwayaraki Alipio Cuila, comunidad Jatun Ayllu markachirixa. Bueno, desde el punto de nuestro, digamos, como cultura, no nos parece bien cuando así se pelean entre hermanos. Claro que hay veces a la cancha entras diferentes colores, ¿no? Entras, pero hay alguien perdedor, hay ganador, entonces hay que respetarnos, creo que en ese marco, ¿no? Entonces.